Njoo nitakwambia hivi ndugu wangu. Nataka kuambia na kitu kidogo. Wewe mwenyewe tile uko kwanza mfumu. Biaka batu hivi. Hata siku neno itapaswa kufikia mtoto wa Mungu kukosa Mungu ajue. 28. Mungu anasema hivi. Usiogope mwenyewe ya Mungu wa mwili. Asante tena sana. Merci. Leo napita kwa emission yangu. Niseme batu bote banye nisaidia. Ndio nalitoka mission. Natembea maba mingi. Batu mingi banisaidia sana kabisa. Njoo nitakwambia hivi ndugu wangu. Nataka kuambia na kitu kidogo. Wewe mwenyewe tile uko kwanza mfumu. Uko kwanza marabu. Mutafute Mungu. Njia ya kweli iko tunjo njia ya Mungu. Nataka kuambia hivi. Mbele niseme kidogo. Nataka kuambia kateme mwa kidogo ni kuhubiri kidogo. Fata sasa. Iko hivi. Ataba tubia kuchongea. Ataba tubia kutukana. Najua tu neema ya Mungu iko juu yake. Ataba tubia kuteta. Najua tu asema neema ya Mungu iko mbele yake. Nabambiaka batu hivi. Hata siku neno itapaswa kufikia mtoto wa Mungu kukosa Mungu ajue. Kitu yote nena kufikiaka mtu Mungu anajuaka. Na kuambia ataba bakukatala bakuteta mejua neema ya Mungu iko mbele yako. Tapaswa kuambia hivi. Hata uko magonjwa. Hata uko maskini. Hata una kitu. Mbele nya au ya kufa. Tutasema neema ya Mungu iko mbele yako. Takupatia verset usome kwa kunyumba pako unafuata. Sabia Job chapitre 1 verset 4. Tanga Job chapitre 1 verset 4. Utaona hivi. Mungu mudele alimpenda Job. Amupatia Job mabitu yote. Job alikuwa kumheshimia Mungu kila siku. Sasa shetani apendake batoto wa Mungu bafurahi. Shetani anashuka chini. Anakuya kuangalia mabitu wa batoto wa Mungu. Ndio nitakwambia wewe ndugu wangu nyoa nifuata hivi. Kama unafanyaka kazi, kama unauzaka, kama unafanyaka nini, jua leo hivi. Asema kila siku shetani anaangaliaka mabitu yako yote. Akakuta sema kama una Mungu atatafuta toa ile mabitu. Njoo utaona watu mingi. Afaka mchuluzi. Haiendaki mbele. Hauna ndo Mungu mbele yako. Kitu kama nyanya natoka kuambia. Shetani wakati anatoka kuangalia mabitu. Anarudia. Upanda yake juu. Mungu anamuona. Mungu ndo anamuuliza hivi. Asema wewe shetani. Watoka wapi? Asema mie natoka kudunia kutembea. Shetani anatoka kutembea wapi? Anatoka kutembea kuangalia mchunguzi ya mtu. Anatembea kuangalia maisha ya mtu. Anatembea kutafuta kumuua mtu. Anatembea juu aribishe majamaa ya batu.
wakati Mungu anamuuliza vile, Shetani anasema hivi. Anasema Mungu, mimi natoka mjo kutembea tembea. Mungu anamwambia Shetani hivi. Anasema mimi najua. Mudano natoka kule. Unamwona mtoto wangu Jobe. Ule Jobe. Yuko mtoto mzuri sana. Anishimiaka. Yote mimi nasemaka anaitikaka. Dunia mzima. Hakuna mtu mwenye kona ukweli asa Jobe. Wakati Shetani anasikia vile, anasikia kisilani. Jona atakwambia leo hii. Iko na watu wengine bakuchukiaka tu bure. Hata ufanye mzuri abapendaki. Wao anakuwa mtu mbaya, anakuwa na buyuwai, anakuwa na mademba. Utaangalia sema mademba yanafanyaka. Iko ya nini? Haionekanaje. Shetani anamwambia Mungu hivi. Asema mudele ule mtu mwenyewe wa nyambia Jobe. Jobe la kupendaka juu wa mubariki mabitu yake. Juu mabitu yake yote wamupachaka sifa ilikuwe mzuri. Enjoni anampendaka. Memudelo uko pale. Ukamunyangana tu ile mabitu. Ule Jobe atakutukana. Atakukatala. Ndugu mtapaswa kuambia hivi. Niko na watu mingi batafutaka bakuharibishie kazi. Niko na watu mingine bakutetaka. Kwa kuteta ndugu wako akufanya nini? Jutu wewe ngie ndani ile nyumba. Jutu ngie ndani ile kazi. Haiko vile. Wewe mtu mwenye bakutetaka. Mimi nakwambia hivi. Atabia kuteta. Najua tu neema ya Mungu iko juu. Mungu anamwambia Shetani hivi. Asema mudelo uko pale. Mimi nakupatia na Jobe. Mutwale Jobe. Sasa roho ya Jobe. Pumuzi ya Jobe. Imani ya Jobe. Hautatwala yao. Chezea tu na mwili. Njonye maandiko nasema hivi. Na Luc chapitre 10 verset 28. Mungu anasema hivi. Usiogope mwenye ya mua mwili. Mwogope nyo mwenye ya wa mwili na Roho Mtakatifu mara moja. Njojo utaogopa. Sasa wakati Jobe anakuya, Shetani anamufuata. Amufuata Jobe. Anaua wanyama yote. Anamharibishia Jobe makazi. Jobe anapata malali. Yake ya Jobe anamwambia Jobe asema mtukane Mungu. Jobe anasema hivi. Mimi sitamtukana Mungu. Yote mimi napata iko Mungu ndio anipatie. Ndio takwambia hivi. Hata mtu anakunyangana kunyumba. Hata anakuongofia maneno natoka kukazi. Usimwache Mungu. Omba Mungu. Nina kufikia. Mbele kufikie. Mungu aliona. Ndio anaacha njia ikufikie. Anajua kitu nye atafanya juu. Ndio wakati Jobe anagonjwa. Mbatu bote bamucheka Jobe. Saa zingine kwa watu mingi bakucheka tu bakutosha kukazi. Saa zingine watu bia kucheka juu bibi akukataa. Watu wengine bia kucheka juu bwana akukatala. Saa zingine watu bia kucheka juu kwa na faranga mbele uwafika maskini. Njoo nakwambia hivi. Mfuate tu Mungu. Kuwa na imani ya sa Jobe. Jobe alikuwa na imani. Mungu alikuwa na imani. Mungu alimrudishia tena yote nye alipoteza. Nasema mtu yote mwenye alifuata siku ya leo. Ile tu balikunyangana. Ile Shetani alitwala.
acha Mungu akurudishie. Sikana bazongi sela yo. Mungu akubariki. Nzambe apambola. Oh, Mungu ni mwema. Nzambe azema alama. Naomba jua hapa kwa watoto yako. Na Nzambe lipoomba. Dunia iko magonjwa. Mutazobele. Apone kwa jina la Yesu. Apiga na pombo. Dunia iko na ukosefu. Mutazangi. Apone kwa jina la Yesu. Asa na pombo. Kama dunia iko maskini. Mutazea bombola. Mungu umupatie kazi. Nzambe pesa yake kumusala. Fungula wajia watoto wako wote. Fungula nzela wana nyoso. Asante na watu wote bale bainipokea kumingine yeye alitembea. Merci baba toroso bandaki nzamba. Mungu amubariki evangeliste yetu ya Eglise les Disciples Jean Ngelema kulisala. Nzambe apambola evangeliste ngalisala. Jean Ngelema mimi nakusalimia na bibi yako. Jean Ngelema na pesho mbota na sina yo. Nafika tena pale Gemena. Mungu akubariki ma divine. Nzambe apambola ma divine Gemena. Mungu akubariki Dr. Like. Nzambe apambola Dr. Like. Mungu akubariki tena Pasteur Julien. Nzambe apambola Pasteur Julien. Mungu akubariki Papa Salumu. Nzambe apambola Papa Salumu. Mungu akubariki Papa Kole. Nzambe apambola Papa Kole. Mungu akubariki Pasteur Rigene. Nzambe apambola Pasteur Rigene. Mungu akubariki Apotre Eli. Nzambe apambola Pasteur. Mungu akubariki Pasteur Alpha Mufiandili Kuzongo. Nzambe apambola Pasteur Alpha. Mungu akubariki Mikaele. Nzambe apambola Pasteur Mikaele. Mungu akubariki Pasteur Albert Kuzongo. Nzambe apambola Pasteur Mikaele na Zongo. Mungu akubariki Pasteur Claudie Kubwamanda. Nzambe apambola Pasteur Claudie na Bwamanda. Kwa bibi yake Mama Denise. Eza mwasi Mama Denise. Mungu anibariki. Nzambe apambola yeye. Mungu anibariki vile Pasteur Gedeon Kubobito. Nzambe apambola Pasteur Gedeon Kubobito. Mungu anibariki sana. Nzambe apambola watu wote banye mnipokea kusafari wakati nalitoka. Tonso andakinya mobile brother kendaki. Kwa watoto alisala na alisalimia. Eza bana alisala pesa na watoto wa Gemena. Ila bana Gemena. Watoto ya Zongo. Bana Zongo. Bobito. Bobito. Bwamanda. Alisalimia ni bote. Ndia mzima. Komo mokili mobimba. Kwa vile komandari ni na bibi yake maespeni mimi nalisalimia. Eza kama si mama ya mwasi na yeye mwasi na espera pesa mbote. Nalisalimia ni bote sana. Na pesa mino mbote. Watu wote banyama ilifata. Watu nyose walandi. Mungu anibariki sana. Kwa vile Apotre Samuel Kwiziro. Eza Pasteur Apotre Kwiziro. La Magistine. La Magistine. Prophète Lodrike. Prophète Lodrike. Pasteur Jassi Wanzambe. Pasteur Prophète Jassi Wanzambe. Mimi nalisalimia. Na pesa mbote. Pasteur Oze. Pasteur Oze. Nalisalimia sana. Watoto wa Lokutu nalisalimia. Bana Lokutu yosa pesa mbote. Watoto wa Kisangani nalisalimia. Kwa vile Hussein kutanzania na kusalimia. Eza Hussein Tanzania pesa mbote. Hussein vile kusudani na kusalimia. Hussein pe kusuda pesa mbote. Asante na watu wote. Merci na kutoa pesa mbote.